Helo, Mair dw i, a dw i eisiau helpu chi gyda Uned 24, ble dyn ni'n siarad am gyfres o ddigwyddiadau yn eu trefn, talking about a series of events in sequence. Er enghraifft, cyn i fi, before I, ar ôl i fi, after I. This pattern is very similar to rhaid. Dych chi'n cofio? I'll give you a prompt a rhaid i chi greu brawddeg, sentence, gyda rhaid. Fi. Rhaid i fi. Ti. Rhaid i ti. Fe. Rhaid iddo fe. Hi. Rhaid iddi hi. Ni. Rhaid i ni. Chi. Rhaid i chi. Nhw. Rhaid iddyn nhw. John. Rhaid i John. Jane. Rhaid i Jane. Y plant. Rhaid i'r plant. Da iawn chi. Hefyd, cofiwch am y treiglad meddal, soft mutation. Rhaid i fi wneud y gwaith cartre. Rhaid i fi ddarllen y llyfr. Rhaid i fi gerdded i'r parc. Cyn i fi, before I. The treiglad meddal follows the pattern cyn i fi is caused by the i. Cyn i fi fynd. Cyn i fi fynd. Gwrandewch. Cyn i fi gael brecwast, rhaid i fi gael paned. Cyn i fi gael cinio, rhaid i fi weithio. Cyn i fi edrych ar y teledu, rhaid i fi lanhau'r tŷ. Cyn i fi fynd i'r gwely, rhaid i fi ddarllen llyfr. Felly, dyma'r patrwm yn llawn, the full pattern, cyn i fi. Cyn i fi, cyn i ti, cyn iddo fe, cyn iddi hi, cyn i Eryl, cyn i ni, Cyn i chi. Cyn iddyn nhw. Da iawn. O, mae hi'n oer heddiw. Ond mae rhaid i fi fynd mas. Ond cyn i fi fynd mas, rhaid i fi wisgo het. Ar ôl i fi, after I, ar ôl i fi wisgo het, rhaid i fi wisgo menig. Ar ôl i fi wisgo menig, rhaid i fi wisgo sgarff. Hwyl fawr! Oh, ar ôl i fi ddod adre, Rhaid i fi dynnu fy menig. Ar ôl i fi dynnu fy menig, rhaid i fi dynnu fy het. Ar ôl i fi dynnu fy het, rhaid i fi dynnu fy sgarff. Felly, dyna'r patrwm llawn, full pattern. Ar ôl i fi, ar ôl i ti, Ar ôl iddo fe, ar ôl iddi hi, ar ôl i Eryl, ar ôl i ni, ar ôl i chi, ar ôl iddyn nhw. Eto, mae treiglad meddal following the pattern ar ôl i fi is caused by the e. Ar ôl i fi fynd, ar ôl i fi fynd. Does dim yn yn y patrwm. Okay? Gwrandewch. Ar ôl i fi ymddeol. Ar ôl i fi ymddeol. Does dim gwahaniaeth, no difference, rhwng y gorffennol, y presennol a'r dyfodol. Look at the rest of the sentence to work out the tense. Cyn i fi fynd, before I go, before I went. Ar ôl i fi fynd, after I go, neu after I'd gone. Felly dyna ni. Uned 24. Hwyl fawr!